Manera tur hende sa, na luna di maart nos a lansa un tremendo campaña, e $400,000 cash giveaway. Anto siman, un par di siman pasa nos a anuncia cu e casino opening hours nan a cambia. Dus nos kier, nos awo nos ta habri tres ora di atardi. Anto nos kier a bin cu algo, un un campaña, nos kier a bin cu un promocion, echt algo pa pa tur nos clientenan, nos bishitantenan. Anto nos di kico lo ta great? Anto nos di bo sa, aunke nos a duna 130,000 dollar caba, Nos a disidí di ku nos ta bai reset e kampaña. Esei ke men ku aunke nos a duna 130,000, awor ke nos ta reset, anto nos ta start bek na 400,000 dòler ku ta bai ta den premionan cash. E kampaña aki ta kuminsá dia 1 di yüni, anto e ta bai te ku dia 26 di desèmber, unda dos felis ganador, un di nan ta bai gana 100,000 dòler kèsh, anto un e otro ganador ta bai gana 300,000 dòler kèsh. Pa partisipá ta hopi fásil. Úniko kos ku bo mester hasi ta bin ku un ID válido anto enrol pa un players card na nos VIP desk ku ta kompletamente grátis. Asina ku bo tin e karchi aki bo por kuminsá hunga slot machines. Ora bo ta hunga slot machines ku kada 80 punto bo ta risibí un ticket i si bo ta un hungadó di weganan di mesa ku kada 40 dòler den theoretical win tambe bo ta gana un ticket. Pero si bo ta un hende ku ta bisa wak tòg mi no ta bai kasino asina hopi, nos tin algo special tambe ku kada check di 150 dòler na nos restaurantnan ku ta Akira Bak, Escama, Nuba i The St. Regis Bar tambe bo ta risibí un ticket di rifa kompletamente gratis. The most exciting thing about our casino is that we have some really exciting promotions coming up and we're launching our $400,000 campaign with June 1st. There's a raffle being held on December 26th with two grand prizes. The first prize winner will get $300,000 in cash and the second prize winner get $100,000 in cash. And it's an honor to be here with all of you and to bring the St. Regis customer service to the island of Aruba and to provide the excellent service that the brand is known for in our casino here. I would love to see the local community participate in this exciting campaign. This campaign is for everyone that lives on island, that everyone that visits the island, but I really wanted to invite our local community.